Okay, so mga kabistado lang kita diri sa may pututan na public cemetery, no? So makita natin daw tama kagutok sa silingang matinion diri sa area. Kaya ang mga rush hour na nino kay ang chimpo tama ka namin kag tama ka kabubugnaw na. So that's why ato silingang makotura nagamat-amat na padulong diri sa area mga kabistado as of this 5:22 this afternoon, no? Diri sa may area sang pututan public cemetery mga kabistado. So ginutok ang pila sa entrance, no? So mga kabistado kita na to ang area ya sa pututan public cemetery as of this moment mga kabistado, no? Ang ato sa mga chimpo mga kabistado daw maulan, wala sinulan, no? Kaya do masanag karon ang aton sa chimpo, so that's why manami sa aton sining mga kauturan na magkadto karo sa area kung maglagaw na sa mga patio para at least maka bugnaw na ang tiyempo. So marami na ni nga ay kadto diri sa area mga kabistado. So diri nga area, diri naligrasindihan sa mga kabistado sa area nga nagi ang mga wala, no? Hindi na makita, so diri nila ginasindihan in general na lang mga kabistado. So diri man ang mausoleo ni Mayor Manuel Kido Parkman. Ini ano ko na pa? Wala kang uya. Ang sama sa pangalan. Sigati ini assessment form guys, jadi di taban kan ini. Ano ba ba? Ako na tawin nyo. Sudah makatulisan ko kasi kami. So far manisa karon ang sitwasyon diri sa may pututan public cemetery. Nagikan lamang sa patrol ini si Kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado.